Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal Ritmo. En el video de hoy les voy a enseñar cómo hacer un slime en Borat. Los materiales son agua, pegamento escolar transparente, diamantinas o colorante para comida. Es opcional, si lo quieren poner no se lo pongan. Falta comenzó a poner ketchup. Ahora vamos a comenzar con la receta. En un caso como este vamos a comenzar a echar todo el pegamento escolar transparente. Ahora lo que vamos a hacer es echarle agua. Es pura agua, no tiene borax ni bicarbonato sódico, nada más pura agua. Y aquí se ve como inmediatamente empieza a hacer slime. No es como un slime normal, es como un poquito como más pegajoso, pero entre más lo entiendo más se va a hacer. Aquí ya lo tengo hecho así como a mí me quedó. No queda mucho, pero todo bien. Bueno, díganme en los comentarios si quieren que haga slime comestible. Este slime sí quedó. Ahora lo que vamos a hacer es echarle diamantina. Pero si ustedes quieren no se la ponga, pues si ustedes quieren pongan los colorantes alimentarios. Esto se lo debería haber puesto antes de se lo debía haber puesto el pegamento, pero ya ni modo. A poner colorantes o diamantina, pónganselo desde antes para que sea más fácil. Y así es como a mí me ha quedado. Díganme en los comentarios si se ve bien. Díganme si quieren que haga otro slime o de qué quieren que haga un video. Y hasta el próximo video. Adiós.